Kita panca datu sampun katembangang. Ah, inggih. Ratu Ida Dané pangrengga, pamiarsa sinareng sami sané wénten ring wewidangan luhuring Pura Candi Narmada puniki. Wantah kadi punika titiang lantaran daging geguritan sané mamurda Panca Datu. Kawit wastan jagat Bali. Ring carita né mamurda Panca Datu puniki, wantah nyritayang pawiwitan jagat Baliné né sida temuang kadi mangkin, dumun wiakti mawasta jagat Nusa Dawa. Ngiring pundut teka Duaning dahat mautama pisan punika, titiang lungsur mangda prasida Ida dané parajana sané wénten ring wewidangan gumi Bali punika mangda prasida mundut nekekang. Mangda jagat Bali ajeg. Ngiring sareng sinami sang maraga jana iriki ring duuring pretiwi. Nginutin kadi pamargin leluhuring nguni, kadi Ida Maha Resi Markandeya, ngiring puniki anggiang dasar. Mangdané sida jagat Baliné puniki ngamangguhang karahayuan tur maning degdeg satua. Kirang langkung sinampuri. Duaning titiang marupa manusa, ikatunan titiang wiakti akéh. Pét pradé wénten kaiwangan titiang ring sajeroning maayah-ayah ngaturang Darma Gita, titiang lungsur agung rena sinampura majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Ngiring puputang sineb antuk Parama Santi. Dalem galah puniki sayan-sayan langkung sampun kawéntenannyané. Rauh iriki titiang, Angga Santi Bali Gita Swara, sida ngaturang ayah bakti masarana antuk yadnya swara. Puputang titiang rauh iriki, mugi riwastu kapungkuran, Titiang kapaica wiakti karahayuan ring sajeroning angga, sida malih titiang tangkil ngaturang ayah bakti ring jeng Ida Betara Betari iriki sané mapriangan ring Pura Agung Candi Narmada inggih pinaka wusananing panguntat atur titiang, titiang sineb antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om.